Today, I come before you. Ci politician mi pay rɔ jɛy rɔ mat ko̱ŋä kueny kua̱r in di̱i̱t a ba la̱t kä Uganda kɛ ruɔ̱n bathdɔɔr 2026. Ram ɛmɔ cua ley Idi Menya mi ci kɔn ɛ ŋi̱i̱c kä university kä gɔ̱rɛ diplomacy kä Turkey. Cɛ party dɛn nɔmɔ cɔl i̱ Civilian Alliance kɛ ŋuan lätni kä Kampala. Jɛn latdɛ jɛ bä i̱ bɛ ko̱ŋ kɛn Museveni kɛ kuany bi ben ɔ. Idi cɛ jɛ lar ɛn ɣöö Uganda tëëkɛ riɛk democracy kä cɛ rɔɔdɛ yac ɛn ɣöö bɛ gër mi thuɔ̱k nööŋ kä Uganda. Mëë ruacɛ kɛ la lääri cɛ jɛ lar ɛn ɣöö Civilian Alliance bɛ gër in thuɔ̱k nööŋ wi̱c. Ɛ cäŋ ni mɛn ka̱n party dɛ gua̱r piny ɛ kumɛ, Idi latdɛ jɛ i̱ bɛ ruac kɛ kumɛ kɛ kui̱dɛ. Cɛ jɛ lat i̱ cɛrkɛ mat kɛn wuɔ̱c corruption ɛ thi̱n, can kɛnɛ to̱l ŋuɔ̱n ran. Cɛ jɛ mat thi̱n ɛn ɣöö mi wa jɛ kuany ɛ la kuäär bɛ politician diaal tin ca yiɛn lony. Fellow Ugandans, it is now a public secret that there is a shrinking democracy. Ji̱ Uganda, ɛn täämɛ cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thil democracy kä cä lɛ ŋuɔ̱t ala tɛ̱̈ɛ̱̈. Ɛ kuɛ ka̱n i̱ cuëëc ɛ wä cam, nhiam ɛmɛ jɔk, töl kɛ ŋut tin dee ran cieŋ kɛ kɛ, kɛ kui̱ kä ɣöö thilɛ democracy. Ɣän mi wa wä kuany ala kuäär, la̱t nhiam min bä kɔn la̱t ɛ ɣöö bä politician tin ca yiɛn bä kɛ lony. When I become the president of this country, the first thing I'll do is to release all political prisoners. Ɛ nyɔk bä, Idi cɛ jɛ lat ɛn ɣöö la yio̱w ti tany dɔɔri ci liŋ a bath rɛy run a kɛl kä kumɛ kɛ kui̱ corruption a, kä cɛ jɛ rip thi̱n mi wa jɛ kuany bɛ yio̱w MP ni diaal yuɔth piny kɛ nuth. We lose, Uganda as a country loses over 10 trillions. Uganda la tany dɔɔri ti bäl wäl ci liŋ a bathɛ ni ciaŋ ni ciaŋ kɛ ruɔ̱n kɛ kui̱ corruption a. Kɛn yio̱w ti mi ca kɛ la̱a̱t ɛ gua̱a̱ kɛ gua̱a̱thdiɛn dee lät tin cop na dee kɛn cop ɛ gua̱a̱. Jɛn bä cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ɛn kumɛ Uganda wanɛ deni kɛ kɛ ŋuan kä wi̱i̱ raar. Idi cɛ kumɛ bɛl bä kɛ den mi tany dɔɔri rɛw ci liŋ tin pay thany i̱ ba den. Kɛ guudɛ ca jɛ lat i̱ Idi Menya, Jimmy Akena kɛnɛ Mathias Mpuuga min pay Democratic Front yath piny i̱ kɛ nɛy ti dee ruac luäŋ. Babur Duäŋ, Nuer Global Network.